Пӗтӗм тӗнче кӗтекен уяв ҫывхарать. Ун валли Чӑваш Ен те хатӗрленет. Чӳк уйӑхӗн 4-мӗшӗнче Мускав хулинчи халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче Раҫҫей форум уҫӑлать. Вӑл 2024-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗчченех пырать. Унта кашни регион хӑйӗн чи чаплӑ ӗҫӗсемпе паллаштарӗ. Раҫҫей форумра тӗнчери кашни тӑрӑхӑн палӑртнӑ уйрӑм кун пулӗ. Ун чухне 89 регионӑн культурипе йӑла-йӗркине, пуянлӑхне курма пулӗ. Чӑваш Енӗн Раштавӑн пӗрремӗшӗ. Ҫак пулӑма эстрада юрӑҫисем те хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсем хӑнасене чӑваш юрри-кӗввипе паллаштарӗҫ. Шухӑшлӑр-ха, тӑванӑсем, ӗмӗр иртет, ӗмӗр иртет, кун юлать. Эпӗ ҫав тери хавас Мускава ҫак выставкӑна каятӑп тесе. Чӑнах та унта ҫав выставкӑрах юрӑҫсем те пулаҫҫӗ. Мана та йыхрав панӑ, ҫавӑнпа та эпӗ шутлатӑп, хамӑн юрӑсемпе, пирӗн халӑх, халӑх юррисемпе эпир Мускавра пурӑнакан чӑваш каччисемпе пикисен чӗрине, чунне тыткӑна илетпӗрех тесе. Ну, кунта ӗнтӗ масштаб курӑнать, чӑнах та ҫав тери хӑватлӑ уяв пулать. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗнтӗ кунта хамӑра та юрӑҫсене тивӗҫлӗ тытмалла. Мӗнле калас та, ҫавӑн пек хӑватлӑ концерт ирттерес килет. Анастасия Сидорова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.